Se sentir plein d'énergie, jaune et être bien réveillé pendant toute la journée est très relationné avec votre position de dormir. L'investigation médicale révèle qu'il y a des personnes qui ont plus de 30 arrêts respiratoires par heure pendant le sommeil. Dans les cas plus graves, plus de 100 arrêts. Ce problème, que s'appelle l'apnée du sommeil ou le ronflement, est la principale cause du vieillissement précoce. L'arrêt respiratoire, dû à l'apnée du sommeil, fait que le sang transporte moins d'oxygène pendant le sommeil. Comme ça, les cellules des extrémités du corps, comme dans la tête, doigts et pieds, commencent un processus de vieillissement précoce. N'attendez plus, réveillez-vous maintenant. L'oreiller orthopédique de Fitini.com solutionne ce problème. Sans traitement cher ou études complexes, l'oreiller orthopédique de Fitini.com corrige la position du cou et de la tête pendant le sommeil, en permettant de respirer correctement le courbement, le vieillissement précoce et ses conséquences sont des problèmes dérivés de la mauvaise position de dormir. Avec l'oreiller orthopédique Fitini.com, sa posture pendant la marche sera plus élégante, retardant le processus de vieillissement. Ne pas seulement vous laisserez de marcher tordu, mais vous réduirez l'apnée et le ronflement pendant le sommeil. Des études démontrent que le dérangement du sommeil, la fatigue physique, les maladies cardiovasculaires, la perte de mémoire, le vieillissement prématuré, des ramées cérébrales et anévrismes se relationnent avec l'apnée du sommeil et le ronflement en dormant. Si vous croyez que c'est de l'insomnie parce que vous êtes fatigué, ne vous trompez pas. Avec des pilules pour dormir, restez tranquille sur des années d'investigation médicale et technologique. Reposez-vous sur l'oreiller orthopédique Fitini.com. Si vous changez la forme de dormir, vous changerez votre forme de vivre.